Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Майн 18, һарын литэ 21, нима. Улаагшан гахай үдэр хоёр хара мэнгэтэй, хиидэ һуудалтай. Энэ үдэр ямар нэгэ үйлэ хэрэг эхилээд, саашань тэгшэлхэдэ, хүн зонтой уулзахада, шэнэ хуули хэрэгжүүлхэдэ, мори урилдаанда хабаадалсахада, галтай холбоотой ажалда, сэрэгэй хэрэгтэ, амитадые һургаалда һургахада, хэшэгэй далга абахада һайн. Гэр бүлэ болоходо, түрэ наада наадахада, газартай ба уһатай холбоотой ажалда, тангариг үгэхэдэ, хэлсээ баталхада, шэнэ гэртэ ороходо, модо, ургамал, сэсэг тарихада, огородой ажалда муу. Үһэ абахада муу, үбшэндэ дайрагдаха. Харгы замда гарахада һайн. Луу жэлтэй зондо һайн, бэшэ жэлтэй зондо зохистой. Энхэ элүүр, амгалан тайбан орон дэлхэй дээрэ һайн һуугты. Баяртай.